esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultaniye Stakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. FSB hadimleri Aluşta sakinini internette ekstremistik areketlerge çağırğanı sebebinden yaqaladılar. Özüniñ içtimaiy ağlarında o, adamlarğa olarnıñ milliy alâmetleri boyunca zorbalıq etmege çağıra edi. Tintüv devamında er kişide ideologiya ve diniy edebiyat, tehnika ve malümat taşığan elektron şeyler tapıldı. Cinaiy iş açıldı, o, azatlıqtan beş yılğace marum etile bile. Mayıs bayramlarına Qırım milliondan ziyade turistni bekley. Şifahane kurort saa yüksek mevsim başlanğanınace azırlana. Qırımnıñ eki yüzden ziyade otel ve şifahanesiniñ üç biñge yaqın hadimi endi aşılamadan keçtiler. Yüksek mevsim arfesinde esas vazife kurort saa hadimlerini qısqa müddette aşı yapmaqtır. Bizim televizion gruppamız Kezlevge yol aldı, anda bugün otel ve şifahanesiniñ mütehassısları aşı yaptırdılar. Bu aqta Sabina Diniyevanıñ levhası. Nefes aluvnen qıynalmaysızmı? Tez ve ağırtısız. Kezlevde eñ büyük sağlamlaştıruv merkeziniñ hadimleri koronavirustan aşı yaptıralar. Vitaliy Komarov endi dört yıldan berli aydavcı olıp çalışa. Bunı müim dep sayam, çünki siz memlekette ne olayatqanını köresiz. O qadar ölüm, aşı yaptırmağa qarar aldım. Sanatoriyde tolu şekilde aşılama kete. Üç yüzge yaqın hadimge aşı yapmağa niyet bar. Bu yarıdan ziyadesi. Kimer hadimler endi yaşağan yerlerinde aşı yaptırdılar. Bizim müessisemizde 494 hadim çalışa. Biz olarğa aşı yaptırmağa teklif ettik. Eki aftadan soñ bizde başlanacaq mevsimge azırlanıp kelmek içün. Sağlamlaştıruv merkezinde çalışqanlarnıñ tek istegi olğanlarğa aşı yapıla. Bizim müessisemizde 494 hadim çalışa. Biz olarğa aşı yaptırmağa teklif ettik, eki aftadan soñ bizde başlanacaq mevsimge azırlanıp kelmek içün. Sağlamlaştıruv kompleksiniñ aman-aman episi musafirleri, memleketniñ çeşit regionlarından kelgen balalar. Kovidge qarşı sıñırlanuvlar sebebinden şifahaneniñ tolulığı kurort mevsimde 75 faizdan ziyade olmamaq kerek. Sergey Latohov restoranda barmen olıp çalışa. Onıñ işi otel musafirlerinen qonuşuvdan ibaret. Şu sebepten özüni ve digerlerni qorçalamağa qarar aldı. Bizim Qırımımız turistik yarımadadır. Bizge memleketimizniñ çeşit yerlerinden keleler. Bu, hastalanmamaq içün birinci çaredir. Umumen otelde 150 hadim çalışa. Yarımadamızda endi umumen alğanda 134 biñge yaqın Qırım sakini aşılamadan keçti. Endi kelecek afta tibbiyciler vaktsinanıñ daa eki partiyasını bekleyler. Şimdi bizde seksenge yaqın doza bar, nevbet tahminen 30 biñ adamnı teşkil ete. Yani bizde vaktsinanıñ yedegi ciddiy. Biz şimdi bizim Kurort nazirligimiznen beraber leyha başladıq, aşılama kampaniyasını olduqça yaqınlaştırmaq içün, şifahanelerde, otellerde. Qırımnıñ kurort ve turizm veziri Vadim Volçenko aytqanına köre, mayıs bayramlarına cumhuriyet bir milliondan ziyade turistni qarşılamağa azırlana. Şifahane-kurort saada üç biñden ziyade hadim aşılama basamağından atladı. Qırımda biñden ziyade qayd etilgen yerleşüv vastaları çalışa. Biz añlaymız ki, bu saada 20 biñden hadim olsa kerek. Olarnıñ kimerleri özleri aşı yaptırğanlarını da añlaymız. Ögde, men belesem, dört, dört yarım biñ adamnı biz teşkil etip aşılama keçire bilermiz, şu cümleden yerleşüv vastaları yardımınen. Rospotrebnadzor idaresiniñ teklifi boyunca, mayıs bayramları arasındaki künler raatlıq dep ilân etildi. Mayısnıñ birden onuna qadar raatlanacamız. Bu al, tibiycilerge epidemiologik tahminini biraz tüzetmege imkân berecek. Cumhuriyette bir sıra sıñırlanuvlar lâğu etilgenine baqmadan, telüke evelki kibi bar. Onıñ içün profilaktika çareleri baqıluvı ve koronavirustan aşılama yapıluvı pek müimdir. Sabina Diniyeva, Maksim Golubev, Millet içün, Kezlev. Qırım sıñırcıları yañı qaravullar katerini ögreneler. O em suvda, em de quru yerde yüre bile. Onıñ bronâsı ve silâları qaviy, sürâtı da 50 tüyümgece arta bile. Elmaz Ablâkimova bu saada yañılıqlar aqqında. Yañı sıñırcı qaravul kateri körfezge çıqa, onıñ üstünde on eki arbiy hızmetçi ile 17 tonnalıq amfibiyası, eki kvadratsikl. Kater Perekop körfeziniñ akvatoriyasını kese. Say suvda büyük gemiler keçip olamay, amma amfibiya içün bu keder degil. Mahsus sımarış boyunca yerli müendisler kater yasadılar, o ava yastıqları üstünde yılday. Er say yerde, em de bataqlıq yerlerde keçe bilecek. Kimer kiçik quru yerlerni yeñip olacaq, em de desant gruppanı istegen yerge yetkize bile. Böyle çeşit manevrlar ete bilgen quş tek arbiy hızmetçilerni degil de, büyük yükni de yengilliknen yetkize bile. Esas vazifelerinden biri, tez yaldağan küçük gemilerni quvalav. Tamam böyle yerde bozucılar sıñırnı bozalar, bir köçürciniñ küçü 300 at küçüne teñ. Amfibiyadan qaçmaqnıñ imkânı olmaz. Geminiñ süratı tahminen 50 tüyüm, bu bir saatte 80 kilometr demektir. Şimdi sıñırda şartlı bozucını abayladılar. Quruvnınıñ kateri olam. Siz devlet sıñırını ve Rusiye Federatsiyasınıñ sıñırcılar rejimini bozasız. Toqtamağa emir berem. Efsane boyunca bozucunı qayıqtan tüşürdiler ve o, sıñırnı quru yerden keçmege tırışa. Silâlı taqım onı tutmağa çıqa. Miqyaslı tamirler Ğarbiy ve Cenübiy arbiy bölüklerinde keçti. Keçenleri Rusiye mudafaa naziri Sergey Şoygu tikuçarda ordular dislokatsiya etilgen rayonlarını aylanıp çıqtı. O, em Rusiye Silâlı quvetleriniñ epsi ordularına keçti. Elmaz Ablâkimova ve Vitaliy Golubev Millet içün, Perekop körfezi. Saq rayonı Ayırça köyünde sail qurucılığı toqtatıldı. Şahsiy iş adamı büyük territoriyanı ağaç evçiklerinen toldurdı. Yerli sakinler raatsızlanıp başladılar, akimiyet olarnıñ tarafını aldı. Komissiya bu quruşlar kapital olğanını anıq etti ve iş adamı olarnı deñiz sailinde qırmağa aqqı yoq edi. İnşaatlar demontaj etilüv planı işlep çıqarıla, bu aqta bizim levhamız. Deñiz ve bala hatırlavları, Lera Akimova Saq rayonınıñ Ayrıça köyünde doğdı, er yaz Buhum plâjında raatlana. Amma bu seneniñ başında bu yerde ağaç evçikler qurulıp başladılar. Men şaşam, bu adamlar nasıl etip plâjlarnı öldüre bileler, Qızıl kitapqa kirsetilgen ösümliklerni yoq ete bileler ve eñ deşetlisi, bunı Qırım sakinleri yapalar. Yerli faalciler qasevet etip başladılar ve bozuvlar aqqında epsi idarelerni haberdar ettiler. Olar inanalar, qurucılıq bitkeninen plâjnı şahsiy yaparlar. Bu yerni kirağa alğan Vyaçeslav Şihanov qanun boyunca çalışam, dep saya. Mında er şey pek deşetli edi. Tertipke ketirildi. Plâjnı baquv bir mevsimde 800 biñ rubleni teşkil ete. Mında ne raatlanğanlar, ne de başqa bir kimse yoq. Yerli sakinlerniñ şikâyetlerinden soñ obyekt teşkerüvinen idare ara komissiya oğraşıp başladı. Belli olğanına köre, tap 2017 sene Terekli Qoñrat köy yerleşmesiniñ memuriyeti şahsiy iş adamnen plâj abadanlaştırıluvı boyunca añlaşma tizdi. Anda aytıla ki, bu territoriyada tek köçüci ticariy obyektler yerleşe bile, olar kapital qurulış olmasa mümkün degil. Terekli Qoñrat köy yerleşmesi memuriyetiniñ yolbaşçısı aytqanına köre, iş adamı tarafından añlaşma şartarlı bozuldı. Plâjlarğa komissiya eyyeti bardı, bu qurulışlar kapital olğanını belgiledi. Komissiya bu plâjnı tertipke ketirmege qarar aldı, evçikler bozulmaq kerek. Qurucılıq işler toqtatıldı, vaziyetni çezmek içün mında Saq rayonı memuriyetiniñ yolbaşçısı etip keldi. Tış hızmetçilernen subet ettik, o şimdi bu binalar demontaj etilüv planını tize. Onı bizge aftanıñ soñunace teslim etmek kerek. Şimdi oña bu epsi qurucılıq malzemelerini yerleşmeden alıp ketmege tevsiye etildi. Köy yerleşmesi ise abadanlaştıruv añlamasını bozmaq imkânını baqmaq kerek. Mihail Slobodânik qayd etti ki, yaqın vaqıtta Saq rayonınıñ diger plâjları da teşkerilecek. Elmaz Ablâkimova, Sevilâ Memetova ve Arsen Fukala, Millet içün Saq rayonı. Qurman rayonınıñ Qurman qasabasında evler yanındaki ve cemaat territoriyalarınıñ abadanlaştırıluvı tolu şekilde devam ete. Oñaytlı şeer müiti şekillenüvi adlı programma boyunca meydanlar tamir etile. İşler nasıl basamaqta olğanı ve qurucılıq ne zaman yekünlenecegi aqqında Lilâ İslâmova bile. Parça-kesek qaldırmalar ve plitka taşları eskirgen bala meydanı, qoru baqılmağan terekler, bular epsi keçmişte qaldı. Qasaba köz ögünde deñişe. Komsomolskiy adlı skver ve Şestdesât let oktâbrâ adlı soqaqta, cenübiy kvartaldaki evler yanında territoriyanıñ körünişi tezden bam-başqa olacaq. Biz deñişmelerge pek quvanamız. Yedi yıl devamında qasabamız o qadar deñişti ki, onı tanımaq mümkün degil. Mında olayatqan er şeyge quvanamız. Şimdi böyle programma olğanına quvanam. Bizim meydanımız oña köre abadanlaştırıla. Onlayn muzakere etüvde nasıl territoriyanı abadanlaştırmaq aqta davalar olmadı. Qasaba sakinleri Komsomolskiy skverini ve Şestdesât let oktâbrâ soqağındaki territoriyanı aman-aman bir ağızdan seçtiler. Eski asfaltnı alıp taşlağan soñ, skver territoriyasını plitkanen qaplaycaqlar. Soqaq boyu ise plastik camdan skemleler ve fenerler yerleştirilecek. Er şey hay-tek üslübinde. Skver rekonstruktsiyasını. qurucılar mart ayında başladılar ve iyülniñ birinde yekünlemege planlaştıralar. Şimdi demontaj işler devam ete, asfalt-beton qat kesip alındı. Şimdi esas işlerden, yani elektrik tiremeler yerleştirilüvinden evel bu yer temizlene, kelecekte mında plitka töşelecek. Bu ise Şestdesât let oktâbrâ soqağında evler yanındaki territoriya. Mında tezden yañı asfalt, bordürler, alleyalar ve parkovka peyda olacaq, fenerler ve kamera yerleştirilecek. Alısında bizni bu pek quvandıra, çünki pek yahşı ve dülber yapalar. Daa asfalt yapsalar, pek yahşı olacaq. Qurucılar endi işlerniñ 70 faizini becerdiler. Añlaşma boyunca azbar territoriyasında tamiratnı iyülniñ birinde yekünlemek kerekler. Amma tamiratına Moskva bücetinden 27 million ruble ayırıldı. Rekonstruktsiya Oñaytlı şeer müiti şekillenüvi adlı federal leyha boyunca keçirile. Sentâbr ayınace, belki atta avgust ayınace, bu eki meydan bam-başqa olacaq. Yani bu oñaytlı ve abadanlaştırılğan meydanlar olacaq ve olar bizim yerleşmemizni yaraştıracaqlar. Oñaytlı şeer müiti şekillenüvi, bütün Rusiye emiyet taşığan leyhadır. Memleketimizde episi regionlarnıñ sakinleri öz köylerinde ya da şeerlerinde birinci nevbette abadanlaştırılacaq territoriyalarnı onlayn şekilde belgileyler. Soravnıñ er bir iştirakçisi tek bir yerni seçe bile. Bu sene onlayn rev berüv aprelniñ yigirmi altısında otuzınace keçecek. Eñ çoq rey toplağan cemaat territoriyalarnı kelecek sene tamir etip başlaycaqlar. Lilâ İslâmova, Said Velilâyev, Millet içün, Qurman rayonı. Doğğan kününden Vatan oğrunda ulu cesaretlerine Amethan Kök Sultanı adlı spektaklniñ premyerası Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrinde olıp keçti. Sanalaştırmada sanavcı uçucımıznıñ Sovet Birligi eki defa Qaramanınıñ bütün parlaq yaşayışı. Seyircilerniñ sayısı eki yüzden ziyade oldı. Bu aqta bizim levhamız. Seyirciler nefes almayıp, sanki Amethan Sultannen beraber o devirde yaşaylar. Artistler ise yüksek akademik seviyelerini numayış eteler. Çoqusı vatandaşlarımız bu aqşamnı nasıl keçireceklerini evelden bile ediler. Qaraman uçucı aqqında vesiqalı spektaklni seyir etmek içün eki yüzden ziyade adam toplandı. Amethan, Kök sultanı adlı drama birinci kere kösterile. Yalıboylu köyde yaşağan yaş yigit añlap olamay edi, nasıl etip demir quş kökte uça bile aceba? Sovet Birliginiñ eki defa qaramanını sınavcı uçucınıñ ömür yolu aqqında tarif etmek içün aktörlar çoqtan azırlıq kördiler. Eşref Yagyayev baş rollerniñ birinde, o, Amethan Sultannıñ babası. Men bu rolni icra etkenimden ğurulanam. Onıñ babası da Amethan Sultan kibi merametli adam edi. O, balalarını öyle terbiyeley edi ki, olar bir şey hırsızlamaz ediler, bizim qırımtatar halqımızğa fayda ketirmege tırışa ediler. Spektaklde uçucınıñ hatırlavları kösterile. Olar tuvğan Alupkadan başlana, balalıq, birinci uçuv, sevgi, cenk ve ğayıplar. Bu drama seyircini oy-fikirge daldıra, spektaklni yürekten is etmek kerek. Zalda atta ağladı, mına böyle sürgünlik deviri kösterilgende, közyaşsız olmay. Amethan uçucıdan doquzıncı gvardiya qırıcı aviatsion polkı eskadrilyasınıñ komandirinece yol keçti. Bir ande bütün milletimizniñ taqdiri onıñ şahsiy taqdirine çevirildi. Anketadaki qırımtatar satırı ise ömür yolunı avdardı, amma boysundırıp olmadı. Eh, yigitler, mına cenk bitse, men sizni Vatanıma, Qırımğa alıp keterim. Spektakl seyircilerni adetten tış sanalaştıruvınen ayrette qaldırdı, pervasız qalğanlar olmadı. Sultannıñ devirine daldırdılar ve uçucı körgen çeşit devirler kösterildi. Umumen alğanda teessüratlarım pek yahşı. Amethan Sultan yüzge yaqın uçucı apparatında uçmaqnı ögrendi. Eñ yahşı sovet pilotlarından biri edi. Onıñ birinci uçuvı 1942 sene yüz berdi. Cenk devirinde Amethan Sultan 603 arbiy uçuv keçirdi. 150 ava uruşında şahsen özü 30 duşman uçağını ve gruppa terkibinde on doquz uçaqnı qırdı. Amethan Sultan bu Sovet Birliginiñ eki defa qaramanı, bu qorqu bilmez insan, efsaneviy şahıs edi. Bu müteber insandan ibret ala bilemiz, o, öz Vatanını, zenaatını ve adamlarnı candan seve edi. Böyle spektaklni yaratmamağa aqqımız yoq edi. Endi bugün icadiy kollektiv Amethan, Kök sultanı adlı spektaklni Aqyar sakinlerine kösterecek. Lilâ İslâmova, Asan İbragimov, Millet içün. Yaşlıq sana anşlag Qırımda Stsena Molodost Krım adlı studentlik teatral sanatınıñ ekinci açıq festivali yekünlendi. İcadiy aliy oquv yurtlarınıñ studentleri ve yaş artistler içün teatral ve muzıka sanatınıñ ustaları master-klasslar keçirdi. Festival nasıl şekilde qapqalğanı aqta Davut Çahalov tarif ete. Teatral aliy oquv yurtlarınıñ studentleri Yaltada Çehov adına teatrde gala-kontsertke toplandılar. Bu, studentlik teatral festivaliniñ qapaluvına bağışlanğan tedbir. Gürdeli alğışlar ile sanada Sergey Gerasimov adına Bütünrusiye devlet kinematografiya institutınıñ komandası çıqışta buluna. İştirakçilerden biri, Mariya Maslova, üçünci kurs studenti, Rusiyede nam qazanğan artist İgor Yasuloviçniñ ustahanesini taqdim ete. Ayta ki, etrafta olayatqan şeyler ayretlendire ve ilham bere. Pek dostane müit ve bu festival keçirilüvinden pek sıcaq hatırlav qaldı. Festivalge VGİK institutından çoq adam keldi. Olar üç ustahaneni taqdim ettiler, komanda em de spektakllerni ketirdi. Olarnı Qırımnıñ bir qaç şeerinde taqdim ettiler. Oca qayd etkeni kibi, yaş artistler sananı sağındılar ve qırımlı seyirciler ögünde çıqışta bulunaraq, ayrıca duyğularnı is ettiler. Şahsnen biz mına bu yerde, Yalta teatrinde ve Aqmescitte Qırımtatar teatrinde icra ettik. Acayip Qırımtatar teatri bizni pek sıcaq qarşıladı. Festivalde öz icadını Rusiyeniñ eñ yahşı baş teatral mektebi taqdim etti. Yarımadada böyle bayram keçirmekniñ teşebbüsçigi VGİK institutınıñ rektorı Vladimir Malışev oldı. Oña cumhuriyetimizniñ yolbaşçısı Sergey Aksönov qol tuttı. Qırım medeniyet naziri Arina Novoselskaya qayd etkeni kibi, yarımadada bu kibi festivaller añaneviy olıp qalacaq. Acayip bir aqşam oldı, pek istidatlı, pek icadiy, samimiy duyğularnen tolu. Menim fikrimce, Qırım seyircileri epsi böyle derecede ustalıqtan, yaşlar bağışlay bilgen taze duyğulardan büyük memnünlik aldılar. Böyle festivaller Qırım ve qıta aliy oquv yurtlarında oquğan studentler öz ara tecribeleri ile paylaşmaları içün küçlü alettir. Aktörlıq ustalığı bayramınıñ neticeleri de oldı, bir qaç Qırım studentini memleketimizniñ eñ yahşı teatral mekteplerine oqumağa yollaycaqlar. Davut Çakalov, Maksim Golubev, Millet içün, Yalta. Aqmescitte koronavirus darqaluvına qarşı küreşüvniñ saflarında çalışqan ekimlerge bağışlanğan sergi açıldı. Çekimlerniñ müellifi fotoressam Anton Volk, tibbiycilerni özü kovidke qarşı gospitallerniñ qızıl zonasında bulunğan vaqıt tasvir etti. Bu Aqmescit şeeriniñ yedinci sanlı hastahanesinde ve Kezlev şifahanesinde açılğan gospitaller edi. Kadrlar ekimlerniñ ağır işi körüne. Mına bu resimler anda qaramaniy iş keçirilgenini köstereler. Ve şu sebepten mında 18 stend bar, ve olarda aqiqat kösterile. Ve bu aqiqat sayesinde biz birinciden maska taqıñız deseler, taqmaq kerekmiz. Aşı yardım eter deseler, belki de bunı yaptırğan ve maska taqqan adam observatorğa tüşmez. Onıñ ömürlik işi qanun ve tertipni qorçalamaqtır. Vatandaşlarımız aqqında daimiy rubrikamızda biz ağır mesüliyetli, daima mükemmelleşüvni talap etken zenaat boyunca çalışqan aqqında tarif etemiz. Bu sefer telekameramıznıñ qarşısında içki hızmet mayorı Nariman Reşitov. Bu zenaatnen em qız, em de oğlan balaçıqlar meraqlanalar. Bizim bugünki qaramanımız operativ vazifesinde, içki işler bölüginiñ müdir muavinece yol keçti. Endi 20 yıldan ziyade o qanun ve tertipni qorçalay. Nariman Reşitov Yedi Quyu rayonında içki hızmet mayorı. Şimdi oturışuvlar zalına aşıqa. Bağda Omsk şeeriniñ mahkemesi. Bu işte eñ esası, İçki işler nazirliginiñ menfaatını qorçalamaqtır. Sıq alda içki işler organları hadimleriniñ bir de bir areketleri aq-uquqlarğa ve mecburiyetlerge tesir ete. Tabiy ki, bu grajdanlarnıñ narazılığını yarata bile, olar içki organlar hadimleriniñ areketlerine şikâyet etmege tırışalar. Mayor hadimlerniñ areketlerini közete, bunı tasdıqlay, mahkemede qorçalay. Ömüri devamında Nariman Reşitov ateş ve suvdan keçti demek mümkün. Çoqusı hızmetlerde çalışuv tecribesi bar. Aliy oquv yurtnı bitirgenimden berli men kursant edim. Yani profil vuznıñ aliy oquv yurtunda tasil aldım. Onı bitirgen soñ operativ bölüklerde hızmet ettim, operupolnomoçenıy vazifesinde oldım, cinaiy araştıruv ve narkotiklernen küreşüv bölüklerinde çalıştım. Bundan da ğayrı tedqiqatçı olaraq çalıştı. Bayağı tecribe toplağan soñ, öz küçlerini mahkemede sınap baqmağa qarar aldı. Birinci kere mahkeme oturışuvları zalına çıqqanı alâ da köz ögünde tura. 2013, 2014 seneleri men mahkemeci yardımcısı vazifesinde çalıştım. Bu o zaman Muhtar Qırım Cumhuriyetiniñ Apellâtsion mahkemesinde cinaiy işler boyunca mahkeme kollegiyası edi ve şu vaqıt mahkemede çalışqanımda men adliyeci olaraq şekillendim, dep sayam. Aynı şu mahkeme işi maña siltem berdi, yol açtı. Bir baqıştan sade körüngen mahkeme işini çezmek içün çoqtan-çoq malümatnı ögrenip çıqmaq kerek. Bu zametli iş. Resmiy rica bar, o ayrı alda mahkeme kününe ait. Nariman Reşitov şablon şekilinde çalışmağa alışmadı. Adliyeciniñ esas keyfiyetleri, zıddiyetlerden qorqmamaq, duyğudaşlı olmaqtır. Mayor em de Bu zenaatta eñ yahşı adlı konkursta mukâfat qazandı. Tap kursant olğanda, o böyle yarışlarda iştirak etti ve birinci yerlerge nail olğan edi. Ruhset etseñiz, Nariman, men uquqiy ekspertizağa. Analitik, al etici fikir yürsetüvi pek yahşı olğan insan. Onı er vaqıt tek iş meraqlandıra. Ve böyle ciddiy yuristke yaqın kelmekniñ imkânı yoq dep tüşünesiñ. Mayorğa işanalar, çoqusılar içün onıñ fikiri pek müim. Onen aqıl tanışalar, mesleat alalar. Nariman Reşitov kelecekke global planlar tizmey, amma bir şeyni bile, bu, ömürlik işini devam etmektir. Sabina Deniyeva, Arsen Fukala, Millet içün, Yedi Quyu rayonı. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması Cumaertesi ve bazar künleri Ayşe Şulakova Neticeler ile adlı programmamıznı qaçırmañız. Muqaddes Ramazan ayı devamında yayınımıznı saat on sekizde seyir etiñiz. Rusiye prezidentiniñ parlamentke er yıllıq muracaatı. Şimdi merkeziy emiyet taşığanı, vaktsinatsiyadır. On beş yılğa üç fayızlıq infrastruktur kreditler, turistik keşbek, mektep talebeleriniñ ana-babalarına onar biñ ruble, devlet yolbaşçısınıñ esas tezisleri nasıl oldı? Keriçte Mitridat merdivenleriniñ açıluvına azırlanalar. Açıluvnı memnünlik ile bekleymiz. Bu bizim diqqatqa lâyıq yerimiz. Mitridat merdivenleri rekonstruktsiyadan soñ nasıl deñişti? Medeniy bum. Biz bir vaqıtta Qırım boyunca yüzge yaqın medeniyet obyektini rekonstruktsiya ve tamir etemiz. Qırımnıñ medeniyet naziri Arina Novoselskaya Millet telekanalına bergen mahsus intervyüsi. Kiçik ve orta bizneske yardım. Elbette, bu yahşı temel. Üç buçuq fayız, bu kiçik ve orta biznesni inkişaf ettirmek içün yahşı imtiyazdır. Moy biznes adlı Qırım merkezi Rusiyede eñ yahşı on teşkilât cedveline kirdi. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.